Sesta-feira ne'e, Tribunál bá halo inspesaun direta ba sela detensaun munisípiu Dili, liga ho kazu matebian José Bernardo nian. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua halo julgamentu ba kazu matebian José Bernardo, ne'ebé deskonfia tara an iha sela detensaun munisípiu Dili, iha tinan 2022. Iha audiénsia julgamentu ba kazu ne'e, tribunál ajendadu bá halo inspesaun iha sela komandu Dili, nu'udar fatin vítima José Bernardo hakotu vida. Hafoin halo inspesaun, tribunál deside atu kontinua rona sasin RS nu'udar inan husi matebian José Bernardo. No iha sala julgamentu, sasin RS deklara ba tribunál katak polísia sira bá foti matebian José Bernardo iha loron 2 fulan Setembru tinan 2022, iha tuku 10 dadeer oras Timor-Leste. Altura ne'ebá membru polísia na'in-haat mak bá foti matebian, inklui arguidu AAJG. Nia haktuir tan, momentu polísia bá foti matebian iha rezidénsia Audian, matebian koopera, maibé altura la iha karta koñesimentu ou notifikasaun ruma. No sasin deklara kronolojia sira durante husi sela ba tribunál, no durante iha tribunál. Hafoin tribunál rona tiha sasin nia depoimentu, tribunál marka fali julgamentu ba kazu ne'e iha loron 4 fulan Abríl tinan ne'e iha tuku 2 lokraik, hodi kontinua rona deklarasaun husi sasin na'in-tolu seluk tan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.